tion di pertakok ni matanya rion. Nungga tua dainang nawawalong ihami ima opu posta buruon di pogu ni alaman. Alanima marhite uning-uning ammi. Kujo hami mahuamang dalan nami mahon pasahat ton pataruson alu-alu nami. Gabe makabe. Huamata di bata. Anak ka mata raja terlumubi raja ni hula-hula nami. Alani asaboy hami manottor. Parubung maju bigi jo uning-uning ammi. Ngati kos bigion nami. Pahata jo amang. Maulate matutu nga tabubi tangihonon jagar dodo berengon Gabe makabe. naing mangido gogo mangido purupion huamata de bata asay pargugoy hami di na magulahon ulawnon bajo alu-alu nami huamata de bata. Gabi memang pada nama lu nami. Gabe makabe. Adi dia dong namar lebih kurang. Namar kujulo hupudi. Naing mangido pasahat tontang yang nami. Alu-alu nami huamat taraja. Asai teroy mat taraja hami. Alu-alu honda mang jauh parjong-jong nami on. Huamat taraja naliak nalulu. Mauliate ma ngabe kualul nami Muhammad Raja. Panik kopi mon raja nami. Pada nama lo nami. Alu-alu hojolo hu na tua-tua. Nama muka raja nani dapot. Na bui mani roy hami. Na dong di hutaun. Bain alu-alu nami. Gabi majalah horas atong molosongoni neng manotor mahami dinaw saha di puguni alaman day nang nahonongin nami on ima opo wasta buron inna na batua sigada sigadua ora ni podom-podom sada do yanakon ni day nangon pangidon nami may huamat taraza huamat tadi bata ang giya may budian ni day nangon gabi boy may songon do di hula-hula nakin sampai 100 sono alani asa bay majolo siajur mula-mula, siajur mula toppa, asa marmula lauli marmula ninggan, bay jolo dihami, godang mula-mula. Mauliate ma, gabi masalah horas. Dinang beko godang mula-mula marmula matutuna uli marmula nadengkan terlumobi di ulan nami di bukan sadarion alani asa huliati hami jolo day nangon dapat to mamang bay godang liati
hami ate. Molo tung hami pe jolo parjolo marsisiukan. Batong dohita sada tortor. Sada sama-sama suhu dohita leman ang mohabe. Di hami ak hula-hula mon. Dumingga majolo hami mars pasarad dami da songoni. Hula kaya pe no partikiat emang baru nami. Jadi songoni manang dihita pe namaramaranggi. Manang nabohape indah na tua-tua bakau ni hauna dolongos do marsiososan. Molo mangulu sa lugoy marsosohat di. Songoni manang dihita pe akka namaramaranggi. Manang nabohape de lolon nyari mungkin adong do akka namarsta sulpu. Alai asa tulus pangiduatta huwa mata di bata. Asa daroha sasadaroha ta majou manok barazen ula-ulatta. Dumingga mahita di partong-tong tadi bagas satikyon marsi pasarad dami marhite uning-uningan ng taparedin ng dison. Marsisiukan na patuk maniu, marisabihan na patuk manabi. Jadi labatan na aturan na molong kudak siu adong kudak sabi-sabi. Aliang ko hita muli sisiu na isiba sabi na. Kasong nido alana nang buhay tabi dahitan non isa na sisiu ko parjolo. Baru isi mo siya na Roma nabi. Alana pasti idok na tua-tua tadu nilo puputihu tadu nilo pulepe molo maniu penok kita uni molo maneboy be une labatan na molo angkit ro tapi barang ido molo hata tasiu songonima amang pande na malo nami asa marsisiukan marsisabian hami hasuhuton na maramarangki tinading ni dainang opo posta burwo bay majolo di hami kodang siu-siu las padumu doho kodak sabi-sabi dapat mama.
Hiramol hita marsiatusan na marsisukan non. Berarti dang biasa tabereng ulaw ni dongatta. Maksud tu isi dihita na maramaranggi. Kebetulan di baga sa sadaryo di ulaw ni dainang upuposta na tabaru-baru pohon. Takas do hita ropa potosa. Sahurok pa sudia do solma potosa. Atau kudok ma sa sadama ni posta do hasuton nyo. Alay ala torok do hita na hindi so na maramaranggi. Posro hakku nang di na majalo akarasan hululat tapi non so tunga do kamu nala hukudi. Molomino pesom mahita. Asa ropa suhut hita dangi. Asa sabil hita marsi ajar kapareda tonon. Asa gi anu kujulan nyari lem sasadana hita kana maramaranggi. Boha ho pasahat partiket tu hita adong naneng medokok kata. Jadi songoni mamang baru. Notak ngatak kasih bereko hami akka hula-hulamon na marsi siukan marsi sabian. Alani songon hodok nakitong honok kutuang baru. Sisa dah suhutod do hita. Hai mahula-hula muna maburu nami. Maka anar pak pangadupi mahita di bakeni natututata opus posta buruan. Alani hulia mabartiket di ho. Marsuara mamang baru molotong naman torboyo kita magundang mo. Songoni ma pasatami o pasatay partiket to hamu mardusiro hamu isay madok kata. Pasahatamu do tu hami bani songok kasangapon perburuanmu kami matutumang hidup terternami gabi majalah horas. Buti do ihamu na malo nami. Alahami manobba mahami perburuan na tu hula-hula nami on. Molo songok kami na madok molo hata na uli na leket rope dinggan na sogot ni haduan. Ungko sadarion terter do sibaron nami. Bama zo amang si terteran nami godak sobba si sobbahami hula-hula nami osong ni masa ni atay na malo nami. Pita mama.
tikas do kami mamudayak keburu nami. Jala mulai bereng kana toropon kira na suwa jari kami mamu. Angko na so malah kami kahula-hula mo ni pangiringan on. Mula manotor kami teror buru nami mapuan ringkis do suara paling tidak minuman. Jadi mula nang adok kepeng mo pinama ako itortor jolo ko kami ba. Asa so buas nami. Sa dihari do benom mo pasahatom mo. Balgani roham, lau mangurupi hami manupaki hami. So nardo pasahatom mo dari do hatahon jo aso po to hami. Alana parmisa sa pimahon isan. Budari do pasahaton nami ak katulang mo do nom mo hatahon majo sa ubigi hami. Nah ho pasaha majo mikoko. Hami yak karajani pamorom munon. Di sana welu do hingani hami. Ale takas naking tulang torok do hami di sonak kaburu muna alay dang jolo mardus ni roha kami turmaju kami bama tulang maralum roh mamu marlabok puso mamu mengaju kami yaka pinubus nito di munon akka tulang na basana tulang na lagu bolo itahi rohan nami ni anak ka tulang bolo tung penaking suani paduhan ni kami ngerasani paragelengom muna dang jolo pubuas sami di bagas rohan nami toroh kami berpangaju mamu akka tulang. Jadi akak tulang na basan at tulang na lagu hami pe hirame hurang merasa puas do hami hulala naro hami maniuk do manob bahamuna ale bolo tung penakingani holot tangam marso bahami akak tulang totong do tulang dang namang orang yak katanyang muna hamuna to hami saya giak matotong marite tangang munai dabok no jala hami jala jupang akan dilulan nami alai di basa tekiot tulang ngalam torok behami jongjong di sonak kabaru muna rodo behami akak tulang madapotok kamuna asa tunggang giat takas indau jupurba takas uzuah kola marhi tegang muna takas sami madu mahujulan neron takasak kami akamamora bolo tung songoni pek katulang bolo tarsingot di parsorma tuan ni na tua tahun na tua namion hula namion na sisa padon ina matua rusang eme boltok do ba ulaun di hula ulaun di geleng do jari akatulang na basa na tulang na lagu bolo si benon ni tangan nami ni pe hupo wahami tulang di basa partikanon bordung penon ditongan di bagas sami ala narpak suhu do hita ina marhula narboru borotung petongan di bagas supato pahami uli las marohani hamuna karajan di hula nami so ni mapadon nami tulang jalai do sirohan nami ala na muli sori pasahato dang buy hutunggu kami tabay dang bodoron nami kali muli jebu bodoron nami ditongan di bagas las marohan nami do surata te ditongan di bagas men naka amang boruta budari pasahato jadi maritesani ma ate hita boru asada berhat taboru na jagar ijolo na jagar itonga ate ingok biak kaparhudulna jadi di basa tikyon atungang giat dapok so padoknya kana matua takas uzufur takas uzuh kola marhite tanyang nulaulon asa takas ita maduma ya kapargelengonna utakasan masroha jala masari noro tujulan nare amang ba majolo musiki ba sara putok kami kahulalanon ba majolo musiki ba asa si tortoran nami asaro kami inalo maroba-roba raja di hula dapat to mama
Saya tumanggia maka tulang tujulan narion. Totong baka muna hami di basa tengang muna. Asa buy to karena maghuto nakatulang marsangap hamuna maritihon hami manang dia marhiti pabenan nami akkarajani pargelong muna. Bolotong peholosoni nakingan holon tangan marsobah hami mangarupon di hamuna akkarajani hulala nami bamolate madoron nami soni masa nyata nami akatulang na basa na tulang na lagu. So, hupar sa ulihon, takasusok kunoko amang boruk na borukku. Ama saya lasrohan namin. Alay, dang namoro tukpa punya budari, Daw tulang. itu maksud Tuwa suruh mo na tulang. Bolotong pe. Kodo sebek kami on hukas. Bolotong pe desa katong ni tulang imusu budari hulsamai. Dang namoro tulang. Mau lihat Bokdo. kabe horas, atong mo dosong ni, hupar sa jauh kita namaramanggi. Mapersaulihon, silehon-lehon niyak kamang boruta, isa hita. Tas majalah gabe maulate mari Tuhan namang alaya pertikian na lehet diari nauli diari na denggan tongom mayatong di bagasa sadarion alaya dorong sohudu tirajan yang baru buhari hita namar hamarang kisaluhna sadahatat tate gabe majalah horas ido tutura jan yang baru na burju tedadu hamu pergelengon nami na burju asedok situ tua dihutur dakka-dakka akadik de ebeng-ebeng diari naulion rohamu marsobah hami raja ni huda-hudamu uhud mardongak kepeng isialan yatong tangi maamat tanah mertua dia bata ditangi humanang tangyang nami hujuluan ni arion dihamu ang boru nami na boru nami asa dohonon nami matong isongok katan istua-tuai asa tulobang masa tua tu sangkar maapori sesinur madihamu amang boru nami saluna pahapanamu lastur gabe nama nang diaka nani ulamuna asa kedua halim hami amang boru asedok situa tua bolo mardalak kanokku simar mata tuluari tulu borngin itang yang nami atto molo masari hamu tuluari tulu minggu tulu puluh tahun mahamu holan namang alangi asa saat masulu saat metu borten di 3 ras 7 anon seleleng may tamangulu dohot may gabi at totong may say horas-horas sidok boti mamar dong am maulate jadi tersonom bate songot terti acara molo hurang lengkap penon tapasiko ate na berjuru nakaning suhud dok buruna imon manot termon nakaning suhud dok buruna na baduahon si mata raja upung tua binur dohot boru bere alang wata basada nak kaningot dangi laos mangihuk mamuse tuho parani dopung nasang api si raja ne baton boru bere do ibe bere baru acara pau paton masuk manon tu hula bulahan amak segala doho odoran na saluhna dung sipulan noni imatong si kalian may hula bulahan ama do tulang rorobot. Papaton. Na papaton manotor mahula-hula bulahan amak segala. Dohot pariban ni daynangon. Puro segala may. Songoni ma dohot tulang na robot margalimbong. Na balimahon manotor mahula-hula pamupus segala do situmorang. Na paunopong manotor mabonatulang segala. Napapituhon manotor mahula-hula na marhamaranggi. Marga nenggolan, si Hobbing, si Ahan, si Naga, Manik, si Tukir, si Lalahi, Malaw. Napawaluhon manotor ma hula-hula persiat. Ima perdosi, nainggolan, si Hotang, Melayu, si Haloho, si Naga, Kuta Barat. Napasiyahon manotor ma boru nama tua, ima pasaribu, sigiro, lubang gaul. Na pasapuluhon manotor ma boru tua-tua, sinaga do situmorang. Na pasapuluh sadahon manotor ma donga sahuta, raja bius do pemerintah setempat. Baru panutup manon panggula di huria. Mula dong na lobi do nahurang, hubaki dohami dia mata raja nata soripada, boy dohami to ngajaran muna asa tapadenggan tabaw denggan non acaron. Acaron adok piga-piga hulok kotok kami non di luaran molotong berok peneng mamereng bui mesi berengotta. Kira songoni mara acara dihita hasuhuton. Buah kira-kira adong dope
Pada nama lo nami. Gabi magabi. Dinang si kopa ami marsiuka marsabi-sabian na marhamaranggi doho di namar hula-hula buru. Di dinadig ni dai nang upo pasta buron. Alani asa tamahami mangalanjuto na saraon majowak karasan itu turnami. Asa ho pasikopa mi turnami marhitiw ni nguning ammi. Asa paima hasahatan alas apehom ma hosititiyoy. Jadi guys, ya peparan di Simataraja, peparan di puta-puta binur, molodos rohatta, molosia tanon aleho bereng, irasia doraon. Lasa halimasok mahita do peparan di Siraja Nebaton, rakma do buru nami, beren nang beberen nami. Upas hatai mapartikyan o dihita na maramaranggi. Panumun di hami papara si Raja Nabaton nanong diluton. Badihita, isa ita berdokata. Pete jostokin. Ni asuton disok kami akanggi muna do boruta do bereta. Na dilihat di luat pangiringanon. Nungaraw hami di na mangadobi gora-goramu. Asa tada hami nungasa di pugun ni alamanon. Laos paginay magudang nami laos ima manguduti ate. Dos rohatta. Gabe jaloras. Amang panggol-panggorsi. Di na nangatanda hami di di gora-gora ni bona ni asuto no. Baik damang madisi magodang mula-bulana. Laos disi godang sobana. Laos disi do godang liatna. Baik damang no.
dia maniposta apara sidoli di parsor matuan ni dainang ton dang sasadaho takas di bereko torok dison aka hanggita ka bapam do dia kan beruta jadi unang songon lagabe ete pakilalamu ete busum-busum dison matarida dihasada tai poparan di Siraja Baton molaci peroham di partikenon di hataktu babagakon di hode dina jolonaring hutona tuho patarida dirim para siduli patarida dirim anaha di penguata Siraja Baton nadong di huton ati wa matua dulu dainangon ido hatakko tuho tobok di partikenon matua dulu omak ton alai dang tarida naso adong haangkim dison hotdog namar holong ni roha nang pe di bagasan do ni roha ho partikenon pangidon nami dihaanggi muna narong di huton do dia kay botot ta patarida hamna dua dirimu ate bahaduan si dapat si rokat ni todion anak tanah dua dok berton dang boy holak kamna dua jongjong tong do ikut do tamiaka hang gimana nadong di dua ton jadi di partikenon di haroronami kesat sude papara Siraja Baton nadong di dua ton do boruta mengurupi hamuk iman ala manuhor rumah-rumahnya dainangon sisa dainong dohita oti sosadia si titik si gopa golang-golang pangarahupna oti sosadian nakinan panguripian ni hami haanggi mudo boruta asimaro ni amat dari bata segodang masikak na dihamuna pasu-pasuna ima sa nihatan na boy dudok di partikenon di haroronami hatak Mobi madihitakan na marhamaranggi di paparan ni Reza ni Baton na sangabi. Molo upawati hutak kaulota takolat di pangiringan os sebenarna hasadaw ni rohata di paparan ni Opui Reza ni Baton. Manang di dia peter berita don sarani rohani paparan ni Reza ni Baton ni. Jadi na hurok di si anggiat mahanot tujulan ni hari. Totong madapot hatan ini tua-tua ni pegawai itu madakos kita doan. Arita magabe denggado ita totong bersipololo. Matutu. Nomor 25 dia muna para nami terlumo bida mangamane posta. Di haroro nami di baga seperti kianon molo huperroha don memang kaler torpso biga dope. Alai mungkin waktu ron nasoro dope dangi. Iya, ido. Jadi tua-tua dah sudah punya susakok gabe balia. Ta sudah paruhumon molo petor sobiga. Ido na udo. Jadi na udo di siya amang tua. Adong do hupato pahami saote. Dalam nami songon ini kada tua-tua songon idah di perkosi. Hatan ini tua-tua ido na madok otik na pola tahun. Gurang na iba ko na gabisi pujion. Alay mo na tuk songon iba dalam nami. Mangurubi ho di persaur patuan ini tua-tua tahun. Amat tadi batama namang ko ipas-pas. Matutu. Kompartusima. Di bagasa persormatuan ini nang tahun tang sot dok rohata dok roham alai si dohonokku hanot tu pudin nyari ido na tua-tua do topan isi malungu persoalan si mamora saya makan dalungu ni Roma si kada seles di Roma lima hata sa kami hagim saat di peparan yo putih raja tua pinu rate karena mana episode do peparan ni Raja Baton jadi buha burui asa tanda tutuni hami papara Siraja Baton di tortor nami di dalam niuk los disok kami marsisa sabian baik damang ma ebas ne parnai ma zo baik damang
tanah marangi marsipa ululu. Matutu. Asa binati kuzur ma dito binitabian. Tu dia hita salu na papara siranya na baton na mga lakka di partikenon. Sa gudang ma de hita dapat akka pasaulian. Dia para sidoli di haroro nami dia anggi muna do burutan na dong dison. Otak dison di do penabuhi terpatu pahami. Dina mangurupi parsaur matuan di dainangon. Ulon nami mahata nami nakinan. Si titi si gopa golang-golang pangarahula. Oti susadia pangurupian nami di parsaur matuan di dainangon. Saya godang madhita salhu na pinasuna. Matutu. Soal lima saat di hata adong hata muna para Molo pe tang robe hami manabi hamu. gabi. Dapat si sabihan. Nung isima nakisiut na isima do sabihin. Matutu. Alani huwa mo late kami makana uli na denggan na perjulo sa hali di haroro muna. Mauli ate ma akka bapa anak idainang. Lai do huwa do lai. Ho do au do ho. Matutu. Lapatan na di percong-cong kita berbeda. Angko pebay na kita tong dosada. Allah. Jadi dak kubere kami alani belgana do meme na binay muna. Alai di percong-cong muna nung masalah suruhan nami. Alena pos do rohan nami. Takas do ropa boto sahita. Asa duksal putar tahun juwot tamarasan hula-hulat ta ikon naropa do hita majalo di haror ni hula-hulat ta. Matutu. Atong alani pangiduan nami mau tua mata di bata suaksong ni nangakaputa namang ko perhita. Sa dileho mo na perjulo hay pason suaksong ni manang kadali ni pasamutan. Asa di ulaut ta dihasuhutot ta huwaran neng ro. Buhi ta tong mastukul-tukulan. Mula tukurang belga pesonay belga mahaduan. Alani ma ison adong do tapatupa. Hita do patupahon hita majalo. Songona istiu-tiu. Basa yang dia masong kuarnay mulutong na loja pe nakulak kamu, loja hita manotor o maistiu-tiu paulak ko sa loja. Manamardum husi, aladong do patapatupa, taringo perjabaran, los di bagas sa tikom mapasaton nami, wak kamu majalo perjabar teuson. Humay kami, alas atita nakisara do. Gabi. Lapatan nang kuparbagian natin notong dosada, nang peguar na humay kami biradangi, so tuk kita marsi jujuran para siduli. Jadi hupasatami majalo perjolo, bunyat todi, tu paparan niyo putua binur. Ay dia niyon. Paparto binur talahamu nama di sana sida. Ima, Neon nam nasida. niyon. Baru hupasatami maparangingian, di hita na marang-marang di paparan niyo putua si Raja Nebaton. Papara sida di baton. Om mapasa no katua. Oh nih sih. Udut nih. Molo boru nami dak molo bidahami. Sarupa mahamu sudi boru nami. Pasahak matahu-tahu. Saluhu na baru. Jalamu jabaron. Bado kaburu ni parno na di jedo. Baru ni parna amang dainang. Ropak majalo do hamu sudi. Gunang pasu-pasu Jadi- sa loho. Niomba perzabara tu bere nami. Bere bebere. Bere bebere. Ang ya. Hirasongoni baba. Alai mula dong do penahurang. Tiroyao. Gabe jalo horas. Ora di perjabaran. Ngasih kok besude. Ni di batare dah hamu lotong dos ni roha. Di bota hamu dotong hami olo dotong maguas. Dalam muna doon mga rahutami asunang songa lau hami hulapo. Gabe olak kamon no disum mga dobi. Dia ka hula-hulata. Siasima roh ni amatta di bata. Sujulan nyarion. Lumatiuma ay tohon nami. Tawata paparasir rajan di batun. Jala tonggi-tonggi ma akka parnyapan. Matutu. Basongan na mga po di pasa muna Tuhan perjabaran dot daka sidetio. Asa sa ni sulu masa tupang kabiasa tupar horasan. Tujulan niya ron lam liling mita mangulu sa tupang kabayan jala sa tupar horasan. Matutu. So ni mapangapon ni hatas yak kami hangin manado borumu. Amang pendorsi asa nung alang ngasikot do ulo tortor di hami di haanggi di son. Las pada rumah damang ma tu tortor ni situ tiuy. Sana, dua, satu, hora! Hora!
songonon, tatakiho kita suhut. Kita suhut. Tapajulo man no perjong-jong ta, boy pa sa pahutulang stokin. Molo ahaliak kamu jo kursi jo, huwasida niya maniposta, molo tikya boy pa hudur sa tokin. Tapajulo sa otik, asay pudi ta na maramaranggi, anom manomuno hula-hulat, tatangiho kamu. Kita suhu lang sukusan. Suhut, hula-hula bola haramak sagala, las rapak madohot pariban ni Dainangon. Las rapak madohot tulang nami tulang narobot. Ala nung arodison razai hula-hula nami sagala. Rap dohot pariban ni Dainangon. Terlumubi ma nang di tulang ni Dainangon. Margalibong. Asa hutugu hami na sida hupogu ni alaman nami. Bay majolo godang na bagas totoran nami. Bay namang. Kuliah kami partikian marsuara marazeh. Diari naulio, diari nadengkanot di parnakot ni matanarion. Inang matuadolo kiboto nami baru nami opuro postaun. Rodo hami ula muna pangulian marga sagala. Rapdo tulula nami tulang nami raja hilibong. Suak sonima boru bere ibebere. Amang boru na basa na burdu. Ibu kami do harbo bir. Dot eme na marludu. Tamaman na rohan namin yan. Piton na nami gudang nami. Dala pasahaton. Huti-huti na tulang mo talbobiak kay na marludu. Namalo nami. Ihami. Aneng pasahaton. Marmula do Cianjur mula topa Cianjur mula gak jadi. Baik magodang mula-mula sepagono magodang toba nagabe tutorna. Baik namalo nami.
king. Dison atahonon nami mak dibawa kami rudang. Manang na si Jagaron. Manang na sang Emen Ludu. Sidohonon nami Tuhamu amang boru nami. Dibawa kami di son eme namar ludu. Eme cikajang biur. Marhiteon ulauta sadarion. Tanyang nami atong tu debata. Saya dilehot Tuhan ma di hamuna pinopar ni. Na boru amang boru nami salutna. Marludu madihamu aka hagabeon tujuan Matutu. marludu dihamu hasangapon marludu nang hamoraon Matutu. sedileo madihamu akap noper ni ambang boru nami akan napar budi sigat umur jala sitorop pinopar sope tula abang baru tong do dibuat kami ada warnanya. Cilik juang, saya sanggar hasonggopan ni apore, songon dari itu tua, amang baru, tu sanggar ma aporik, tu lubang masa tua, saya si gabe ma akan euno muna, jala sirma aka panamuna. Matutu. Iwa kami datang hariara. Saya masuk na di akan na tua amang baru di hamu pinapar ni amang baru nami. Tubuh main na hariara di tonga ni huta. Saya tubuh mari hamu akka pinapar ni amang baru nami tujuan ni hari akka anak nabisuk dohot boru akka nama lamar roha Matutu. dohot si buat tua. Aduh be, Arbubir tulang. Iwa kami ma tong parbuevir, saya firma tu dimu, amu aka pinopar ni namun saya jamuk ma aka pasalongan. Matutu. Nunga sahat di hatau kami aka hata pas-pasui, aka amang burunami do aka pinopar ni amang burunami. Satu hatta ma napasauton di hamuna. Matutu. Nga sahat solo main na sahat tubetayan ni tigaras. Nunga sahat di hatau kami akka hata na uli hata na dengkat tuamu. Akka pinopar ni amang burunami do ang burunami. Sesaut mahita gabean jala horas-horas. Matutu. Lima songon hata ni buat nami tuhamuna amang baru nami. Mau lihat matulang. Ma di bungata bungas saur matua. Jadi kami di son bere rosiat tulang narobot. Jadi tungtor sopiga pe kami ala situasi do nababain sebenarnya. Gabi matulang. Las rohan kami. Strakul kok kami na budari pe boto kami. Jadi bolo petung kolak kami bere naro di permuding ni iton. Saya simar wani Tuhan, saya dilehom ma dihita kejang ni umur terlubus teruk pinopper di berekku, dia musuh di nomor hamarangki. Tung sunggur dia pe di haroronami tulang na robot balas marohamu. Saya tulang, gabi. buatta na mga bay pasu-pasuna dihita taluhut dihamu berenami do sonsoni yang digeleng nami ta balian. Tarsoni mahata siya kami tulang do. Mau lihat ma? Mau Diluluan na pinarsangapan. Na perjulu sehali maulati dohon nami di hula-hula nami marga segala mga latik kiri hami kaburu bere nang bere. Jadi lasongoni manang di bonasuhut. Hami rodo di son akabaribamu boru ni hula-hula ta bere nang bere na. Ima di parsarum martuaon ni natoras na tahaolongi di bagasatikon. Sidohon nami akabariban Banung manaking di lehon akahula-hulata akapasu-pasu do akatahana uli siang gia ma macak kometongi di partodiamu
ba sa totoo mahamu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Asa dohon nami soko dokon kana matua. Asa gajangin na tiang ni rumah, gajangan tiang ni sopo. Di pudian ni natoras tahun. Nunga gajang umur na balam tu gajang na matong burun muda kana poso. Matutu. Langsung ni ma pariban songodian non naboy tarpatu pahami. Ima dalan nai mengurupi hamu diulat to sadarion. Balas marohan bedamu, las marang todumu. Basanggia masuk ke tuat debata. Acim matong pakai mutusira tonggi ya tugula. Bah hebeng namar guna ma pakkamu tuulat to sadarion. Asarahon nami sodot padok nyakana tua-tua. Asaniris mati baho minaku pasalean. Horas matok kamu nama jalo batu bas nama hami periwamu nama patu pahon. Gabe Sidok boti hami sewan boru molodong depe menabai kita boru. Tuau ni boto namion. Dalan nami mertangiang tu bata. Marhiteon ulos toro rabu ne bukan ni ada ni pahat bata ko pinukan putay. Tamamara ko pacaton nami ate. Gabe matulang. Uli rohan nami. Pat orang mai dia. Mani maro. Jadi mau lihat mak di Tuhata tikion naik pasaton nami mak ulus holong tu pinopar ni iboto nami on pasaton nami mak ulus holong tu tutubuna naparjolo amani posta boruku pawapuku hamu nama jolo perjulu kan mau lihat ma di Tuhata tu Paulo ta sadarion 5 pertua ni iton hamu ma generasina si dohonon nami doho pangilon nami ku Tuhan asa hujuluan nyarion dapo tap pasu-pasu hamu si Tuhan burjuho marsikola pakopuku asa boy ho dapat angolu di parguluam mu tujuan nyari doto pahopukubon sadaro hamu padua berekku dot baruku ate jadi dohonom ma songon ni dokon ni natua-tua bonani ai puli didolok kado didolok di parkogoman sai dapat anuli mahamu tujuan nario jala da bota nakapasabota napaduahon ador haduka mainna tubuh-tubuh di roku ador hatiti tubuh-tubuh di horko sai saur matua mahamu sahat tu napatubuh-tubuh pahopu sahat tu namarnini sahat tu namar matutu. sahat ditulu mainna sahat tu tigaras saya mahita mangulu alang maibat dinggani be kamu ulaon ni iton saya saha mahamu tu bang gabean jala horas-horas soni mahata na boy pasatami pasati da maulus ta jadi tu hamu parmusin nami bae majo amang nahupartusi
layan nami, ima ang ginilay namin na hinan, dohot, pinopan na dohot akahangginan na, obat na, 5 na inaking ani. Asa mga radi mahamo, hanggi pinopan ni iboto nami, pasat kami ulos holong. Asang giat marhiti ulot sa darion, totong marsya holong kita, jadi pasaut watak kana taparsita tujuan nyari. Ang giat dipuri ni boto namyon, totong sadaro hamuna dohot nyon nakabiberen namyon. Jadi ima na uli, na buhay terpasat kami tu hamuna, parkelengon nami. Para musik, bay ma musik amang nahupartusi. Ula-ula muna lang mga leon ulos. Uha, aman na posta. Sa tabi mo ito lang, ya kau lang holok perhatian siyan pengen mo tarlumubi ma dihami na marangki. Iya raja nami toho do song nidok munai jali mo to hamudo anggo kekeluarga nami di Pangiringan non. Alay, ditiki para moding ni na tuan dikira pak kami do na tuan tu si marmata. Pitu opung nami, alay ko narobo isungunari, o pak do. Jadi mau tungguin mangido kami tinggal sadanai inanguda. Berarti tinggal sadanai dua nai sada tu baru nami baru nama tua isi dapotonon nami isi marmata amang baru paromauli amang baru tu sojo amang baruku Neng tulang kami mangulo siamu asa radihamu jala ang giat marhite ulos na pinasa nami ulos ito rapu dohot na gajang torok matong kapinopar muna jala gajang manang umur muna Matutu. jadi ido pargusi nami nagkakulog kami asabay madyo godang nahupartusi Lohami tulangmu, torok lohami opungmu, nalongi Pangiringanon. Jadi tikyon, naing pasoton nami ma, ulus holong siya kami akatulang. Kan, saya ada mau, saya ada maparpungu aku anak uboru.
Jadi tersongoni man dan ulus ya kami tulangmu margalibong. Jadi langsung nama teh. Langsung mo tulang. Jadi emang permusik. Tatami jo Jongcok kamu jongcok. ulus tu Sige, atan itu. bere namion. Bapak mo jo amang naho partusi. Tikion pinasa mamuse tuhamu raja nami akka horong ni hula-hula nami. Naparjolo si Hotang, si Bolon, Pardiangan, do tak kahurong ni hula-hula nami, hula-hula dia kanak nami. Si Purba. Ay, sakop manora upasa kami siduk putih mulate. jadi nungados roha, las roha, jadi ulos sakop main na si anak kahorong ni hula-hula. Jadi sonari sa mau hita, ido kan? Sama tu hita akan amar harangi pasatun ulos solong tu wewereta do tak kapinoparna. Dulu hita dah hula-hula ta jongcok. Jadi iyo diamu pinopar ni lain nami. Ola tulang. Ay tung sada pinahu sa tamen non ulos. Hu hasatan na. Banang sudi mamu dapotan nate. Jadi songon lima hulala hata siya kami orang ditulang muna hula-hula mu. Ang kiyak mamarhite ulos holong na pinasa nami. Salam martabat-tabang mga asinirohan Tuhan dia muna sa luhub na. Jadi songon lima hata na jepek sirohonon nami Tuhan muna. Dia mo taban na. Namalo nami. Naing pasaton holong mahami, padulos holong mahami. Tuwe bera nami do takapahopo nami. Ala niya tong takas bayan. Gudang na hopartusi. Maulihat ma.
Gabe Mahurap kami hata nami. Olo. Jadi amang permusik nami. Disok kami nomor pariban. Buru nami, rojo son. Isi dong. Naing pasahaton naka Olo, silua nami. olo. Asaba mo cho godang na hopartusi. Maju Joko itu, so. Songonan idok mi jumani 10 pitu jumani 10 elu. Gabe. Pasupasuan na pinasahap mo na yapon namin martongan ni Jebu. Gabe. Lau sami pe au honon nami may. Gabe. Asa horbo si tikko tadu si sapang nawalu. Parbutuha mga lili, parmata mga luwalu. Ibaliya do manggaga itorbara do marngalungalu. Raza nami raza ni hula-hula. Gabe ang maru. Sudi pasupasuan mo na apon na matok tutuhi martongan ni Jebu. Matutu. Alani nung atong masabelgaro hanami. Songoni manang dito lang namin nakin. Tulang di daynangon, margalibong. Akatulang ngalasrohan namin. Mulatok kurak padjakon nami. Akas nakit di sorahod da tulang. Nasugo pero dari teho kami. Ako petak songko tau ba. Ijaro to hordo nya tulang onang pinang palbelga tarliak kami narohakku. Wasa kebuhi gabi nasugut. Mulatok kurak kami katulang. Mama-suma matod dim. Tabahu bisu na kami. Poparan ni Ibotomon. Sayang giap mahanok kudulo nyari lang pistar na kami.
Asa poto hai mangulah honak kana dumingka marido porajani hula-hula nami. Suak songonima nang di pariban ni dainang. Las dorohan nami akapariban. Sabutulna anggo hita melaluya maniposta ng marpariban. Tubuh ni pariban ni dainang dohamu. Anggo maniposta na pasti pardosi do pariban na. Alemo lo awal bor segala wala tong mapariwak ko hamo. Na marpariban bahita. Inna na tua-tua tinalik bonan la dorong kunik-kunik gotana sesada anak do hita sada boru. Nak puli-puli margata ala marhamaranggi hita. Jadi di bagas satikope pos rohan nami. Tukurang pajakonon nami hita do hita na marpariban ko pas tukul-tukulo na te. Takas tu bigi seorang muna nakin tanggo minggol di hirangon. Jadi mauliate ma di siala pabenam muna. Siang giyak ma anok kujulan nyari jumpa akalaw na dingkan. Boy hita marsirupurupan. Di siala na ni dok muna nileo munay. Say kujalohami may marhapi akakunauli matutui hobbarto na patupahon ulaon ni inang tak natututat tak aropa marinak kita nang dison. Songoni marasuara nami raja nami along alas roha nami. Neng Roma hami nyam marsobba maniuk kamu akarajan ula-ula nami. Marpagidua mahami akarajan nami asa pak ta patording mabarisat takane pudian. Unangan nok kami jejek musen no lapad dapat tok kamu. Perjabaran na hopar. Parmeza. Para dia muya perjabaran na hopar upasuhut sada soba-soba tulang limbong dohot pariban. Para dia muya ni di ujung di barisan namin do buak kamui boru nami mangrade hita mapuana istio-tio. Asa borhat tami lau marsoba maniu razani hula-hula nami. Huhu laus dalan nami painupo na istio-tio. Asang giat tio tang yang ni hula-hula nami otto hami pinopar ni na baru naon. Bai jomang kodak soba na baga istortoran nami.
Sok songonima nang doho persebaran. Nabuhi terpatu pahami. Ang dia mamaso-maso mamata di bata, isa ko partidon namin paso-paso munay. Sa jupa makaulaw na uliak katulang. Buyo sangat siya ni hamu benon namin. Alay sa kun ni, ikon tamado si siyon namin. Buha, ada sa ada nakin pasata mi sabar dirajay hula-hula namin. Hula-hula di nangon. Matak kasuber kami sahat, kasi kami matulang namin libong. Masahat nakipersebar tulang. Mauli ate ma, songonima di pariban nami pariban ni nangon. Pariban ni nangon nga adong nakipersebar ko pasata mi nga sahati. Nga gabe horas ala adong nakin aka hula-hula ni datulangon. Nga dong persebaran nakin, tiga marga nakin hula-hula ni datulangon na do manghutod datulangon. Si hotang sada, nga dong persebaran wala sa hotang do atong gabi mahoras. Jadi songoni matulang marutok songoni penabutar baik kami las maroham papuho mapasok-pasuan ni huhami las pangido ma apeho ma kuasa atas titiyo songoni mara pangido na tulang. Tong dohonon nami ma song katen natio. Satu dulu piang mural pan natio. Tutarua piang mural pan jalan man sapana nomak. Matutu. Tuk songoni piata nami las maron wede muna las maron tudimu. Waduh terus atau saat ma? Saat ma. Hai mamita. Ini tulang. Gabe horas. Amang namalo nami. Idok na tua tinau ay na tio binait ay ni boras. Baik magod na tio las padong putu na horas. Baik namalo nami. Kami mahamutong tulang ni damang nahinat tulang pamupus marga sagala dohot situ morang Roma mo tulang Hamu situ morang do Hami do ison sebulon do ita Ido sebulon isok kita Olo Ibay godang tomu-tomu atak nyom mahita saat ison tahatau menon harbu epirta do rudang songoni mate songon dia mutulang nami raja ibasaribu asik ko pamuraja nami songoni mamang boru situ morang situ morang peng mamang ngaradi hami peng ngaradi mau lihat magabi majalah horas amang padan namalo nami ala nunga radi robo wani rasani hula-hula nami tulang di damang tulang pamupus marga sagala do situ morang asa hutuk-hutuk kami jolo rasa ibu pengguna laman nami paima kundang pada gudogun nai Maria muna amang boru nami. Oras matutulang. Isoro hami tulang muna. Imana mamupus amang boru nami nahinan. Las adong do si hututi nami amang boru. Ima rudang na jagar dohot harbu epir. Jadi nakaningani nung adipita mo godang mula-mula. Alay na perjolo songonom ma. Perjolo majolo hami mga liat. Isom maliat na dipasa ma harbu epir perjolo. Ang gorudang jolo saya mamang lihat tami siko do harbuepir ihatau kami penemu saya hatani rudang na jagar na ibuan nami at emang boru gabi merasa nami hupasat tami partikel kami do mamita kamu do mamita katulang songod dia situ morang amang pade nami na malo iso kami marga sagala nung rade hami marga asay do na matua lihat gabi lihat horas jadi baik damang majo godang lihat-lihati
kami do rudang na jagar asa anggiat lam tu jagar na di hajol mau di hamuna mamukas yan ulon ni iboto nami on siano satu hari naneng ro nakaningan ido harbue pir nung asahat harbue siribur-ribur tangyang namin itu amatan na martua de bata sayang gia malam tu ribur na dia kapino parni bere nami saya tubuh anak tubuh boru jala dong amuna may sahat tu nasarun madua iso diwa kami rudang na jagar ima eme na ulo marludu mardong may di baik kami ima songon hatani rudang na jagar asaro konon nami mahatani nama tua asatu sanggar ma apori tulubang masa tua marhiteon ulot tasadarion asa mangomo marihamu ka perdala-dalan malum marihamu ka sait mangomo di akka pertiga-tiga mardong may dohot silijuang asa loma mena silijuang loma masoni baboan manang naturia be hamuna saluhuna pinopernya mang baru nami nainan sa itu sih mahamu dapotan pangomoan marsyaku may amang baru dohot ima jabi-jabi asa dohonon nami masongon hatani nama tua asa tu mahriara di tonga-tonga ni huta parlinggoman ni nama tua parmiaman ni danak marhiteon ulat tadi bagasa saderion manang naturia pe hamu mangalaka saya dabo man niluluan jala jupang ma najinalahan songonima hatani rudang na jagar jadi di hamuna boru nami jolo sah manjonate ipasatami pendo pertikiet hamu jadi emang boru asai pasahatami rudang na jagaro jadi ngamar satu sampai hitesi tersingok rudang na jagarate jadi songonima dia mu pante nami asai pasatami rudang na jagaro tamang boru nami on tupergilingon nami on baco gudang nana obarusi
rudang na jagar doho boras ribur-ribur asa dohonon nami songon hatani na matua asa sa ni solo masa matubortian lunga sa betuturu dang na jagar sa jagar mahajol matujulan neron jagar makan ni ulamuna jalalileng mahamuna mangulu jalasa matu parhorasan jadi songon lima di hamuna tulang nami rajai marga pasaribu asa do kamuna tulang hatani harbuepir dia murnami simar mata bison rodo hami tulak pamubus situ orang tuk sorok peharo nami las marohamuna las roni terdimuna saluhna jalan nakti lungai pesat tami hinuti nakka inatta natulang muna toktong dohon nami son hatana matua pirmen napokki bahul pasalongan pirma terdimuna saluhna jamot-jamot nang pasalongan son itu sonipe harbuepir toktong dohon nami son hatana matua titim manatinopa kurung mailas ni rupa tusong nipe harbuai bir pinasat nami amat tare batama nama gohi pasu-pasuna potima mardongan molate doduti mamute ulos pasu-pasu mate lau si pasaton nami nauli mapung songon dia maben nauli gabe jadi songon ima di tulang nami pasaribu bolo tu kami pe perjolo raja nami tulang dang nagabe mangurangi sangat munate ijolo hangu silubaul di pudi si pemaun itonga-tonga hamu serung gua da tulang da rajai marga pasaribu song-soni nang situ mau orang ate martangga pajojori ita na barjolo masuk ibebere nami amarbota na baduahon masuk popuana do pauboru na batoluhon masuk amuru nami pertimur ay dia do pertimur dak perbarat emol ko ego na motor si Matara Timur ko nga bege masuk ho barbota ho ibebere nami terluwi manang popu nami di pertuaun di tokon rodo hami mabuah pasu-pasu ima margitihon ulos na ito pani partonuni tu songot dia pe ulos na rumang ni ulos namin na pumasahat kami unang maulos bere kamu bere do tamu baru pasu-pasu ma bere kamu atong donon namin masuk na tua-tua tulek tu husna tulek tu bereku amarapota do ibotoku narapota lae ito asoronok ko masuk tua adoraruka matu lebu saruma tua bereku do ibotoku satu na botoku baopo matutu talu mo bimana tu amang Morocco amang boru na basa na burju di pertuau di botoko na kamol lasro akuro sa Matara Timur tusong dia pe rumang nulos na bawa basa hatami tuamu las mare badamu las mare tu di mate talu mi menang botoku do puti papere tora tong do songon dawi to mi udo onokku unang nileni ulos bereng pasu-pasu mai bereng jelas mare toku kebetulan ku bawa to ura sehat to saya lihat wata masih haton do terpikiran di kora talu mi menang di bawah punan bawa pop berburu takas do bereng hamu di Bekasas sada persekolahan masih di bidang pendidikan sehingga matuhata na mga kesehatan na mga labisuk na mga lului dalan ningolu di Portibion jadi soal dia bedala na karatulang makapung mulos las maron bedam mate asa doron nam dia muna na niya na bagabe tumudakos doan ari una bagabe na maramarangke nungau beri kami takas marsi paululuan asasa mendasolu satu baktian ini tahu tuh ba sa mataliling mangulu muna luhut di pasu-pasu amat tajahoba kita panglosi sono matabait asa terbaga kusoting tapi tagodang Roma laki songonido nakita lao amang parte ban asay ulos so kami ulos nameo ban musin na no parusi Rosi sana
Jadi sanganon. Lasro adi badan nami, lasro tudi nami. Sadado mo na marmarangki. Totu, tong do pasaton nami, pasu-pasu mariten ulos. Nabaduaon, parjolo, limo nate. Gora hamar suara, ay dia makta persidabul. 5 tulang, 5. Haumang gorahon na 5 nai. Oh, 5 tulang? Oh. Kami saluhuna, pinopar niya mang boro nami. Gabi tulang, gabi. Isoro hami tulang muna, pung muna. Mabuan ulos pasu-pasu ang gona pasoton amat tanah mertua dari bata. Ibu kami do ulos na gajang sitoro rabu. Matutu. Asa anggia ma gajang barita gabe, gajang barita horas. Matutu. Asa anggia malam tutoro na akapino parmuna mule seno 1 julan narion. Matutu. Asa do hono nami masongon hatani na matua. Asa napuram mata no tano rangging marsironggoma. Bolo tung pebadat pada daw anggotor ditay totong marsi gomgoman. Asay pasatami ulos pasu-pasu say di pasato hatama pasu-pasuna amang pandinami na malo. Dapat to naman, dapat. Asa pasatami ulos nami bain musik na nang parahusi. Perjuru dah. Oke, masuk. Oke, maju. Dapat to. Iya, maju. Maju terus. Saya terus. Iya, rapat. Maju. Iya, rapat. Iya. Sisa ada pangalan na boro do raja situ orang. Bolo di tulang nami jolo siko maju se kami te tulang da pasaribu. Siko ano se kami hami na marhamarang gido situ orang pasatami pendom mo situ amu. Di pasatami uraja situ orang maju. Jadi Sony mah di kita nama rangki situ orang sebelum kita. Setabi teh segala. Jadi Sony mah dia bang nami si marmata. Gabi tulang di gabi. nami situ orang di bagas seperti kinon. Ima di pasaruma tuaon ni na nami di son di nami totong si sertangyang hami dohot sagala totong di tayang nami tujulan neron angkia tujulan neron di pinoparni na boron aka si kejang umur tu sehat na tujulan neron asa tarida hata nama tua tipoin na tiang ni rumah utipuan tiang ni sobo asima rohane tuan tujulan neron utipuan ma umur ni pinoparni na boron nau poso. Jadi dalam tayang nami non aron no perhitian pas-pasu merhite ulus. Si benon nami merhite tayang nami. Asal tong tarida hata nama tua nama dok. Sadena sebagai panglage gudang do nama kuduli tungholan persangkoman ni pasat tami merhite tayang nami. Asal sude mahamu pinoparni naboron dapotan tuli. Usima raja nang baru merhite sepasatu nami nabarjolo sa majo pinoparna amani posta gabi baru tuanak persangkoman baru tuboro masuk kita tulu halak pasaton ulos setoro rapu tongtong di tangang nami dari dahata nama tua tuwin habis sukon mardongan habis taron jala tu pinoparni lekot tulan neon mardongan hasa ngapon asepati kon huzur izulu tabian hudia pihak mengalakka husi mana potan ini baik mana parsusi laus itu mau son mau lah itu ibudina kamu apa ibudina itu belakang tiga urus
Gejang Gabe Gusto tulang. Prabu Ditang yang nami asa gejang berita gabe gejang berita horas asa tarida hatama tua emesita batua perlinggoman dekna momok debatado sila tua lu matok kamu berenami iparorot lebih nami bae manopar tu si iya ketemu ang muton tabasahat Roma amoro Siano perjuru, sana. jadi soni ma ang berubah Perjolo Gabe tulang. pertugi perpuri pergonggo mate. Gabe tulang. Jadi soni mamang boru. Gabe Hea tulang. hubege idok nama tua songonon. Gabe. Asa tubuh main nasa duduk jonok kondi tada-tada. Hutangi jala hubereng nung asikok belia kasuhut. Gabe tulang. Iko sikok manyadok di parhatana. Songonima. Gabe. Los. Hami madokon tuhamuna. Martangyang dohami tuhamatana mertua debata. Sayang gia ma ditabetu hatta habisu kod dihamuna. Matutu. Say ditabetu hatta ma akagajang ni umur do hai pason. Matutu. Say gabe mana ni ulamuna. Sinur matutu. akapapahamuna. Martabadabba mari akalas ni roha. Maulate Molo tulang. tumpe songonon amang boru. Nabuhi di Gabi pasatami ima ulos ni badan ulos nito di sa ito hatta mana pasoton. Jadi matutu. amang palde nami ase pasatami ulos bajo musina na baru sila. On kita maborhat. Maju. Karubungan na sa kabirsida na king roham tuson asa tapasada tatta. Jadi perjulo dohonon nami tulay nami amani posta. Muliate madi tuhatta muliate marang di tonga-tongatta di bagasan partikianon. Hobar tu partodonni ito namion di bagasan tikyon. Las dorohan nami mamerek ko amani posta. Boy di pajagarho songon ito nami di bagasan obason. Jada sisi alas sonod di itu debata. Jadi marhito nararapak dohamin wain marga pasaribu tulang niya kaupung mon. Gabe tulang. Tung songod dia behararo nami songod dalan nami dalat tamang idol tangiang tu debata. Iman mabuan ulas nagajang dol setorok rabu. Anggia siap pangiduat ta tujulan nelion. Disudi akapaparan itu akatinadi dengan disudi amu keluarga. Anggia matong jumpa na dolon muna dabo na jalan. Matutu. Asa dabo songon akapadon ni situ tua manang simonang pe. Bagase ayos di mundur gajangan ay ni modal. Disudi amu keluarga ni itu na ngon natininggalan na. Say dabo mahamu si gajang ni mu. Doh si torok pinokan. Matutu. Jadi tung songon dia pedalan nami sada marhata. Molo hami holon ijo hami malay nami mani posta tujulon tung sada be pasatra songon dalan ni tangyang nami. Gabi tulang. Sada marohamuna salahuna. Gabi tulang. Songon lima songon hasatan sian hami marga pasaribu. Adong dapat bartulot to sa sedarion asa mangido tangyang dohita de debata asa dilihat dihita pasu na maragangi disude akat tininggalon naon. Jadi on lagu puju-puja don. Malaguna arbapi sompa majaho bata amen haleluya artukon dapat to nama.
Aso menang-menang ate. Gabi Raja Nami. Sahat-sahat ni solo mainan satu bate abad tiga ras. Dung sikap anon tapa satu inganan parsal tokinane. Songon ina tata holongi di bagas hatikyon. Sahat mahita gabe jala hut mah horas. Betul. Si monang-monang mah. Mau lihat Raja. Neng Roma hami. Jongtok kita. Namar hamaranggi. Gabi tulang. Neng Roma hami manabi-nabi hamu. Sekalian ma manang nasongod dia pe ulos solong nami na margelengi. Mau lihat Raja Nami. Asalo honon nami mate. Gabi Sada Raja. silo pagarong ma 2 silo papuli. Gabi. Molotong pesadaan no kamuna di ulos si hami nang sulima hamuna dapotan uli. Gabi Raja Nami. Manang natui betul. sa penol di pasaat akan natulang muna upung muna. Lasmara muna da. Gabi Raja Nami. Gabi. Pati nami. Gudang coba Iya. musik. Jadi asabor hat tami ba? Naing manabi-nabi amang boru nami o geleng nami on. Asa baim majo musik na hubbar husima ba? Tapa geser Huso. Tapa geser. Iya, tapa geser Huso. Iya. Tarong. Tarong. Iya. Oh.
Jadi dison anggia amari posta. Gabi abang. Rodo hami dison imerasiala na diadat tuhatta non inung taon. Di dison haroro nami nuai sob mahami hita namar pariban, omata namar pariban, sahat tu opungta namar pariban. Sob mahami. Jadi adong si nami dison. Gabi. Alana hita salelengon sadaro di hutani tulang tahun. Jadi naking sada di papunghami do jolo sude. Di papunghami. Do hutulang nami papunghami do naking sude. Jadi ala dua ni masuk dari bagi dua hami boleh bukura sada do. Aman postada. Sada do Gabi pariban. Asa songon nasuma baga doba ditikon ala sada do roha di hami hita salutna akar marpariban kainang tanah marpariban do pungta. Gabi. Jadi tung songoni pe diarona mi anggia. Sai tonggi ma benom mo tusira, tonggi mo tugula. Asa saya dapok ma saka rabang dia, saya anggia ma torok maribur sogot yang potoda. Saya kita sarma dua ma ho sogot osubui la benom musa angkat tahun. Soni ma sudah kona sogot hata tuang dia. Batung pesono na boy terbaik hami las marwam. Ba alo kita bakuna hani. Jadi asai pasat hami josi benon namion babam ma musik no bartusi. Dapat tanah bang. Asa anggia madabo di hamuna songon hatanina matua. Asa rumaijuk mainna padopak mai tu rumah gorga. Tangyang nami tu amat tanah mertua de bata. Saya tu madi hamu anak nabi suk dohot boru nama lomar roha. Batutu. Asa pa dua hari honon nami ma amang boru. Gabi aja nami. Iya nak kaningani polotung pesongoni. Ima ulos nagajang si torok rabu. Asa anggia ma gajang berita gabi, gajang berita horas, lam tutorok nama akapino parmune siano satu julan naro. Ia tu dolo kamu daputan mual natio, ia tutoru ape hamu daputan papagan naroma. Molotung pesongoni ulos na boy di pasatami, dang na gabi mangorui hami di saluh na akapasu-pasu. Anggo na pasato pasu-pasu na amatan na mertua di bataro. Sotong gabi manarita. Tudi muna, bolotung pe manarita badan muna, alay sayo nang masatu partodom muna. Sa di solo mamang boru sama tu portean, di pasatami ulos namin nakituha muna. Sa mahamuna leleng mangulu, jala sa ma
tu parhorasa. Matu tu. Hata tabal dihita na marhamarangin marga segala. Adok kita menabai sadahata. Maulati madisal hut raja ni tutur nami. Opung nami rajai segala situ morang. Lausongoni ma dirajai tulang manghut nami rajai pasar ibu. Lausongoni ma ibariban nami. Amang raja opung doli opung boru opung naburju. Diari nauli diari na dengganon rohamu opung doli opung boru mabuan perbuai pirtu hami pergelengomon jala anggia matong tangya matana bertua dia bata songot tangyang dirajai asa pirma poki bahul mabasaloman pirma atong terdinamis saluhutna pergelengomon jomuk manangaka sinado las mangitu si maraja nami raja bolo tulang nabasa di pasahatamu nakaning hata nauli hata nadenggan, hata pasu-pasuat tu hamid terlumo bima na pinupus dito dimon as anggia matongi raja nami tulang nabasa semacak mei tua barana apu menang tua puanna asa dohono matongi raja nami raja bulon songok kata pasu-pasun irajai dohok tangiang dirajai asa hor positif kota dok menasuhi apang nawalu perbutuhan mangaduit mermata mangadualu asa marcap perletongi di barian titaru bara mehot mangadualu asa saduhut hata nauli hata nadenggan hata pasu-pasu sian amat terajen atau seripada opung nami dohok natulang nami saya hok matongi opung nami martongan ijabu losongan di mana kaning dihamu periban nami maulate mahu pasahat tami dihamu periban nami ala totong dari batu dahamu hita sisada roha sisada nomor periba kita imam marhitehon dainang lasoni di hita akan saring-saring tutur isiran etong sidohon nami di periban nami asima tong rohani Tuhan hotmah hita di pasu-pasu husadana mahita seluhukna jala totong mahita marlasni roha tujuluan nyariot lasoni maraja nami opung doli opung boru natulang tulang nabasah asai dok nama tua dan sudah burung nang sosakku jadi balia dan sudah ada dohot molo petung si benon di tangan nasu sedia merhiti honi maraja nami tulang nabasa ditahi rohanami nya pergelingomon neng roma hami manop barajai isyarani mangido mahami raja nami raja bulon tunglas marohani rajai gabe cala horas tapi tau lupum mate biar orang geling tenda gabe cala horas raja nami amang pade nami neng Roma hami manoba opung nami na tulang nami saluhut ma raja di tutur nami bae maju amang godang sope gabi
songon nasodong do buah-buah muna songon dia Gabe maraja nami raja bulun maulai ati maraja nami opung doli marlabuk pusu raja ih maradupok kami pergeleng omon uduk tusi maraja nami opung doli opung boru nyan itahi rohanami idus ni rohat tanah titik kimeria raja mono dung sipulan non tapataru ima denong namion hok do raja ih patakakon nami martongan ibagas sidok boti maraja gabe masalah nami oras mardong alana amalate na budari dang sudero asa sude maboto kan iro kan maulai ati maraja nami jadi dos merata budari dung sipol tataruan ibu toto patakokon nahita gabi macaloras isi mama calwasatan emang baru idok nama tua di parapak do mualtio itele do anggo panatapan ala nunga sikop salhuna di acara nami bamma godang si tio las badung matu asatan aselo kami horas telu hali naboto ala dapok menapertikian on marsi panganon nama hita pos rohan ami hupasahat tami matu boru nami boru na burjulas songoni memang ido hami dihita namar donga sahuta saluhukna asa tontok mahita marciurupan sidok boti mamar donga malate dohonon nami apa dipuli hata nami on asa titik sigopay golang-golang pangrahuna mulutok songoni biak kamanginang na boy itu pak si hasa katonota ama tadi batama namuna rajani ula-ula nami redo sudehi ta pamilih solho nami ala mangihu tutor-tor do nakke perjabaran molo tung holan ikaw mga peboy hupasatami tuhamu amak segala bolo dong do na sosial lang namar kota adong do dibayan babuhamu mangihu mamuse tulang pamupus segala na sosial lang namar kota mangihu ma tulang nami, tulang pasahat to sagala. Mangihu mam anya. Buat juson na sumber kote. Hula-hula na marhamaranggi. Ima husi malian. Hula-hula na marhamaranggi. Isa na ng sumber kota. Nenggolan. Hula-hula na inggolan. Rodo hubereng nakilay iperbarisan na inggolan. Sa tabi ma diluluan na ni hormatan. Pada lidikyon, ipartikyan na ulion, majahon, riayat, hidup ni natutuan na mo mahami. Sa tabi ma hami di hamuak karajan nami. Di nadongan nomor hurang lubi patohaku, boido, nagabi, asa lamu hutiurna pacahon ni riwayat ni nguluni na tutuan namin. Iya opung nami naro siya tuba opa opung ima parjulu partuba parharanggaol parhudamula baru tuhami siya ni opungi mangalap buru ni rajai buru sagala. Ia anakna tongdo sada. Turumay tutoru muli mamuse tu buru sagala. Ia anak ni opung nami buru sagala. Ima na margoar opung solidion tongdo mangalap buru sagala. Dohot sada ibotona sada dua yang nakona siakangan opus solidion baru opung adu teh opung regu si marmata dohot opung mega teh opung mega. Jadi sianoma perdumuan nami sian opung solidion. Tubuh ni opung solidion yanakona sada. Ima opung manahas.
nama po mangalak buru ni rajai sagala. Ia nakon na jala marhamulia do opung nami omusetu rajai situmorang. Ia nakon ni opung nami siap buru sagala ditubuhod day nang ido daw pung ido dua bawa sada boru. Sia tubuh ni opung nami boru tumorang dua boru sada may bawa. Di ia tubuh ni opung nami opung manahas ia nakonna tolu sadamai ima natapa adupadopon opung posta anggina may opung dinar mangalap rajai buru nainggolan suang songoni manang dohot yanakon na mangihuma mo sa tong buru nainggolan saha ma tuawa karaja nami iya diaw mangalap buru ni rajai pardosi di basa-basa ho Tuhan di batado anak tuhami sada boru dua may bawa jadi anggo pahopuni na tua-tua namion omak namion toluma pahopu songoni ma songod jujur ngolu na jepet na boy terpatol hasau tutong atong atta umur 74 tahun tutup usia jadi dia muaka situan na torop terlumubi ma ditikyon ay tungay dia dong utang manang singir akaraja nami di soma partikyan non upasa tami asa huboto hami nalao mga lusi manang manggalar ay dia dong utang ni natutua nami on songonima pinasahat tutong atong atta nahurang lubi pa hodokan nami atas keluarga opung posta si Marmataon atas keluarga besar si Marmata jumulo kami minta maaf butima pinasahat tuita mau lihat Bonatulang sagala. Laos diso digulung tikar bait bonatulang sagala ma persiapan na. Isat kita hasudon, usok kita. Disok kami nang posta. Dihita bonasut, usok kita. Rapita dinamana mula-mula di haroroni hula-hulata. Ay si Marmata. Gabi tulang. Di jujumuna bona tulang.
tuk pesono karoro nami roha masatu sama Gabi. Madabu jaro pura popot dan ida mata ungai daroha. Imba tutu. Jadi hopar pertong di limon. Hamudo sukun nami jala umang gorao tu dia perdelana. Gabe raja nami ador. Gabe. Ala ong do di patu pahami unung-uningan. Marhiti majono raja nami hararomu baru kurkahmu nalau si pasatomuna. Ima hata nami sen hasuton. Mas tapake make waktu ate. Oh lo. Ya tersingot berupa hiburan berupa kipo ison. Inarohanami dia pakai pertikian langsung mepesahatan. Oh, gawe pakai jalan pertikian jam. Ala na fikiri. Saya biasa dia bata konon. Seunang memberdela ni gulak-gulak na tua. Itu maksud tu. Jadi betul langsung bawa ni pakai pertikian kita pesahatan las berbeda las hamu mana waraho. Gabe horas jalan tu. Tapuji matuhatta idingkan di basana na mga leon kesehatan doa sa daw ni roha imam mertuaon ni ibotonamion ala dabo do di hamuna son na tua papak na tajom na rintai guguna dari sadarion dos roha una na maramarangi sehingga boy tarulaon ada kebudayaan na putay di bertuaon di botonamion lasura di badan nami larsu dinami bila si roha nami pasoton nami maulos na madonga paso-paso tuhamuna perhitian dohami marga sagalon ang kapatotuho tuhanido atong dohonokku masuk tua dia kana matua ador haduka mato tugulobu saur matua maluhut satu na matugu-tugu paupo asanani aman na bagabe tu mudakos dodoan ari muna na maramarangi magabe nungwa ubere kami takas marsi paululuan emma tutu patuluhali ma asa turtumen na dur tihoin na lote pasu-pasu ne basa tayo tau marite ulo torrapu sa ulang may muba ulang may mose amang na malonawin anang pasato nulos sa amir ng pasu-pasu tulad po amang burunami na burunag namin dito. So, neto dua, si tilitilis na tolo, na kororo kung abot ako, baikot ang naupartusin. Raja nami nang pepapenon nami susadia. Gabi. Alani raja nami dinalo rohami nalo mano madu pahamu. Pangidon namin yan baga maja tarhuto nga karajay at tarhuto nga marbaris asa rohami mano madu bahula-hulay. Ya gabi. Jadi dihita bonan na suhuton asa roita mano madu ba dihula-hulata. Raja na parmusik nami. Inong araw hula-hula nami na mamolhami akkay beberani na sida. Laos tami pe rodo na lamano ba na sida. Di somma nami, laos di somma pohon na sida tuhami. Baik damang ma godlang na hopat.
musik nami. Asa sahat tutup paso-paso niya karasay. Badamang magudang si Tiyo-Tiyo. Mangudutun muse masuk matu hula-hula nama Maranggi Nainggolan si Hoping si Ahan si Naga Manik si Tukir si Lalahi Malau. Opan jojo ni Amang Borta diita na maramarang kinenggulan asaro ita Opan jojo ni Amang Borta Asa hutamu-tamu hamil rejei hula-hula nami bapa nomor tinuduhun bajo panamonomoni. Bar di jauh-jauh muna. Gabi Raja Nami. Mau lihat sama di Tuhan. Dipas doamu sudi diakan namar tinudun namar hamarangki. Talumu bima pinoperni botonamion. Berek kami diari natakason diari natiuron. Tung tapak doamu na salu na jalados doamu na mau lihat sama di Tuhan. Tusangonon petor sopi kami akamang baru na poro biar nami di bagas tikyon sadok las marohamuna songoni majo upasat kami biar nami amang baru jadi asa marmula-mula kami marmula gabi marmula horas setabi majo Raja Nami sohti Raja Nami ihula-hula nami namar hamaranggi anak-anak kaning pejuni hera-hera piga heli Raja Nami hula-hula na marhamaranggi Raja Nenggolan Raja si Hoping bersuara amu Raja Nami si Hoping siahaan perkongkom manasida Sinaga Manik Stukir Sidalahi Malau Gabi Horas Parkongkom manda sida Raja Nami sidok botima mardongam maulate gabi mamang baru gabi tulang jadi adalah saya pasat kami dia kahatan nauli gabi Raja Nami nami kalau kami jo godang malang musik ima godang mula-mula asa mula gabi marmula horas nama lo nami bain ma godang mula-mulai mula gabi mula horas gabi Raja Nami akamang baru gabi tulang natawrak do amin yan alay sesuai do tiki na pinasa muna tatuhani gabi tulang marko habay ng mamuna ang kodaw aka tulang muna torok do amin nenggolan gabi tulang nenggolan gabi tulang jadi tuk songonope bamauliate ma ituan doton asa upang do ami udang diet adong dison Beraspir. Ido, isom mahita to. Alam mangaliat nama. Isom mahita. Ido. Isom dah hita dah. Gabi tulang, gabi tulang. Asawa pasat kami na Beraspiron. Dalaw lihat tok kami. Bahay masuk udang lihat di kami.
birma pokti baul-baul persalongan. Babir matoti dia muna saya gabung ma nangaka bersama. Matutu. Songoni mamang baru atani arbabir na ubok kami. Mulai hati raja nami. Doton panaing pasaton nami ma ulos itolok rabu. Gabi raja nami. Paritian niak kapaso-paso siya namat tadi bata. Doton nabuhi tarpatupahani. Gabi raja nami. Ola nonom do akamang boro. Mulai hati raja nami. Sad Itulah. songoni masa amuna kay boto nami do lain nami do boro nami. Ang giya ma Tuhan martinangi dia ka pangiduata saya dapok ma dia kalas ni roa dia mo anak kutulat son pepesar matua mahamuna lau payuton aka pinoparmuna sa luhubna swak sangoni madot dia ka paupunami basa yang dia ma jol manapis tarhamu Matutu. jalan nabuhi dia ka panukunan. Molobe jepe hata nami. Basa itu hama manabay dia ka pasu na udi dot. Nadinggan. Naik pasahaton nami ma. Ulos ito rapon. Gabi raja nami. Ang Gabi. iya mariteon. Dabo dia muna ka silas ni roa dot. Nauli pasu-pasun niya mata de bata. Matutu. So nedok ni nama tua. Pati main nahudur di bonan itapian. Manak tu dia biar mga laka. Saya dapat ma aka persawahan. Matutu. Si monang-monang ma kamang boro. Gabi Ato raja nga nami. sa peo kanyon na malo nami. Lain ma mapatu. Dapat to namang. Ulos solong di goare. Gabi raja nami. Holong nami may margalek ko kamuna. Ang giya ma las beran ni do todi. Gabi raja Alani nami. ma akamang boro. Ulos sorong berberis kita berberis. Berberis. Ulos solongon so nadot ni nabatua sala sila paubi na sala sila pagarong. Ba usaha pe wapeo kami noon. Gabi raja nami. Lima ang dapat anu. Matutu. Takay terusan atong. Isod. Kami ulos natin bison saya palma pinasuna. Baik manau patusi nawalonan. Nama tua dan sudah burung nang sosakku jadi balia dan sudah adat dohot molo petung si benon di tangan na susadia isiarani hami raja nami itu lang nabasa pergeleng omon itahi rohanami neng roma hami marsoba dua dopan ni rajai jadatung masela sema rohan ni rajai sidok boti mamar dokam marate persediat tanunga amang pada nami
nahopar amang boruda neng Roma hami manop berajai hula-hula nami rajai neng golan baju apa Gabi. godang sobe Gabi. Ada di satu oras baik kesesatan naik. Sada dua solo. Partikenon gorok kami ma hula-hula partali-tali pardosi nenggolan sihotang malau sialoho sinaga huta barat bersih dinaro hula-hula kami pardosi baik kamu mamang situ gunodul lasarona sida hutung pengenalam lamnya. Uduti Maharaja Nami. Kembali ke tempat tidak. Ya tatur bersata unang gabi marserak kita tuh. Nah, gabi. Ima diaroro nami wo kami do boras na pir. Asa pir mapoki bol-bol na patsalongan. Emma tuh. Pir mapoki jala luju-luju na pangomoan. Emma tuh. Jala diaroro nami pe abang borong. Gabi Raja Nami. Berarti. Jala di haroro nami pe abang borong marbocir mai ima siala nong marujung oluma sadaina sia tonga-tonga keluarga muna ima namburu nami ima tuh jala di bagasan partikian on olah tangyang do mobi pasatami tuamu keluarga besar terkhusus semua di lain nami do di boto nami itu seposta nang bere nami seposta sekeluarga merpangiduak kami tua dupan di bata asa totong ma dipergogoi di bata hamu mengadupi karena masan wang di tengah-tengah keluarga muna di lehot di bata ma di hamu tiur ni roha do pikiran lah mengadupi kasama masa di keluarga muna totu dang urang pangidon nami asa dia pulih hamu keluarga salutna tungpe ulot tati bagasa taksigyon ulos sorma tua dang mungkin dang bocah rohamuna dang mungkin lungu dang lumur rohamuna taringot dotok kita akayanakon dia kalungu ni roha akan nauli na denggan na pinasa na buru aka holong ni rohana paguna-guna kita akayanakon na alani mulutung petangi samu loja hamu ro lungun ni roha unang malupa hamu lungun di bagasan hapor selma ima pangidon nami tu debat debata jalamar pangido kami totong tu adupan debata
Asa dibuka madihamu akatirnya kapacarian. Tabak kapangomam muna. Suasongoni pe dia kaberena manong sipul mengikuti perkuliahanna itu berenami posta asima rohani Tuhan. Di batudu maka pergarijon nadinggan obartu talentam. Nang dibere nami na dua si Noel dok si Nael. Asima rohani Tuhan. Totong madiliot dihamu tiurni roa nang pikiran. Sosongoni motivasi. Lau pasidukon perkuliahan muna. Asa boy ma denggak kamu boy tahu leslas noa di tengah-tengah keluarga nang hasanga pon ma di guarne di bata. Asa pinati kau kujur ma di topi ni tapian. Manang na tu dia apa hamu mangalaka las disima dabotan persaulian. Jala eme sita batua parlinggo mendaki namokmo. Debatado sila tua las sude mai tatong di parorot. Rohana masalah di luar perjalanan do aparakon. Gabi raja nami. Dia tu si ada ihitaon. Gabi. Jelo songoni do di hamuna permusik nami. Di naro hami hula-hula di pamoruan nami olah pasato boros pir. Baim maju abang partusi. Songon boras na binuan ni nagtulang muna kamang boru. Doa kay nang bawa muna songon ni na tua-tua. Asa pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to di muna dihamu salu na pamuruan nami luju-luju manang pangomoan. Jadi taringot tu haroro nami amang boru. Raja nami. Wan hami ulos songon bangulosi badam muna debatama na bangulosi to di muna. Taringot tu ulos ba gamba di babua aprak. Oh para diha manguru walu. Gabi raja nami. Sadapan non di lain ang iboto nami. Ujuluk. Uduk nih. Dua ma sadanai ma tu bere nami si posta. Khusus si posta. Si Noel dot si Nail. Sada manasida jadi opak ma. Tabani naburu nasida. Dungi bapak udana. Halakot sada. Aneng borat nami hami pasaton hadat abato kota. Baik damang ma musik na hobar tu si ultima.
Jadi kok be upasatami ulos nagajang si tor rabut. Gabi. Jala umma pangido namin ang tangyang namin todo pendebata. Asa dileo ma to pinopar na buro namion. Ima umur nagajang doro toro pinopar. Jala dono namin songon hatan na tutua na madok. Ulos solong rebes, peligus. Ba. Idong adong do pe ulos solong api amang guru. Biasa namin upasatani dah. Mereka mutik ya amang guru. Jadi songonido abang buru melati bertuah melati dihita asal bertabak kapas-pasu tu hamuna tabak kapas-pasu tu hami adong huan hami tadanilas ni rohanami tang yang nami ulos holong lau mangulosi hamuna pamuruan nami di bagasan tikyon agiat marhitehon ulani na boru namion lam tabba dihita akapas-pasu di Tuhan songonido na tua-tua mabang buru gabe raja nami sada masilo pagarong dua silo paubi molo petung holat tu ito nami do tu ulay nami si posta ulos holong nami banong saluk na bahamu taruli emba toto dinaro hami hula-hula ni pamuruan nami on lamang ulo si badan ni ka pamuruan nami on asabay man ako partusina malo nami udut yamu permesik nami politikyon. Balga tiang ni rumah, balga dope tiang ni sopo. Pengunung ngapi gabi jala sorma tua nabur namion. Ugabian manian sesudut na poso. Jala saat disolu saat matu 3 ras tu bakulena. Nunga upa saat tami ulos nagajang si torok rabu tu pinopar ni nabur namion. Saat matong nasida tu parurasan jala tu panggabian. Tutu. Ima mangburu, adong dope nang si do muna tu amin mangburu. Gabi sudah pudung nakok peso sakok gabi balia dan sudah uhum molo pe papenan nami anon naso sadia dina rohami lau manobadoba raja nami. Nauli amang burno. Gawe raja nami molo songoni ipagido hami baga mataratur baris muna
Asaw nang gabi terhalangan lok kami dinalao mano-mano bahamu. Bah hita suton nga sudi. Dia muna parmusik nami. Gabe. Dinarohula-ula nami na mamol hami. Bona niya sutot tamada mi madok mulya tidak masob madasida. Selani raja nami parmusik. Marite unung-uning ang mulay. Ba't damang musik na hobartusi. Amang pade nami. Ala na yung hujung nami ang nama tortor nami apalay tikyon. Di parsuburan domual na tiyo, di ba ito panwahatan. Bay damang godang sityo to'y los podo damang matuhasatan. Sada iwa kalu. Hora! Hora! Marbangido kami tu. Ala kami tulak ko bereng cuacaon serah orang mendukung mati buhadang isod de benuain. Kujau hami mahamu na tua-tua dong asahuta. Raja Bius doho pemerintah setempat. Sahli Roma hamu raja nami. Hami dong Raja Bius ne marata do selutung. Suasoni na tutuan huta do pemerintah setempat pangonggomi dari setahun. Asanya posige tu atas sopo-sopo. Tingkat doa manusia na tua doa kaptaraja nape na karwinoto. Sita kas naulu sita kas nadengkan. Asa dia malah lana dia mau to urokna. Dia mata na dia wedok na marsuara mau kebonan sultan nami. Kami betutu sian bona suhut marga semar mata takas malusan nami.
dinarogok ko jojo nami majuha mo karaja-raja ni paradatan. Naing paboto homahami raja nami. Naung matua dolo do ina na hohonong yami ima opu postaburu uru sagala. Tongod diari sedarion nung ngahuwa kayo maralaman. Dalaw nga hukararhami ada napatut wak karaja ni paradatan. Ima marhite ulaon pesta saur matua. Ulaw saur matua. Ananima raja nami nang manipuli manibagas sedarion. Upasahat tabi matuhamu raja ni paradatan. Asa tuturi hamuhami. Lau papuhon nakapasupaso hatanauli. Tuhami po nasuhot. Molo manungko perazay. Ima hatana. Dala ima bubo nami raja nami. Gabi masalah horas. Asadong dalan na mertangiang. Pasatamu na perjulu na puratiarmu. Na perjulu tu permangmang. Rawson. Barsinawul. Diuson. Bartulatonga. Mengarade borute so borbius. Damate. Borubius niko alay na maraton ulaw dangi mana patataw mara tu stumo sinaga iya situmorang nyades tumorang baru patataw mo na tutuan ko tamang udan tu pemerintah setempat asaan na perhatian gawe jalan horas. Sebelum sohulanjut pakateota ala pertuaun di botokon di bagasa sedarion ulau pertanyaan sormatua. Jadi si kopo no tabai kata na udah tada dengga nung mangapu hamuna martangiang manusia bius. Upasatan no tangiang sian radul sinaga tangiang. Jadi mulate maita. Diari na ulion diari na dengganon. Ipasat tamuna na puratiar na wangisiho ringgi sito suara. Asa doron naim mason itu tua. Ni apo sige itu asap sopo dang be manise behami nunga betakas marbinoto. Dihawuna bonana suton nami. Idokon itu tua. Dapada bigas rukas bonana. Dada bigas hono kalak batak marutuk sadada tua sau sakat ni rohana. Ala di bagasa sadarion di hari na ulion di hari kanon di pasau di batado sakat ni rohata. Sidonon nami tua muna bonanas tuton nami siang gia meda tuhata kasehaton dia muna tiur di pikiran dileak katoropon dia muna marah-maranggi. Asang gia mertetengan nami asa sa debata akan nauli na denggan di hamuna. Tanumubi matahe ina baujukon di botokon tu karena pastokin nani sehingga matuhatta na mabukai pikirata na mangalea kesehatan asa marhujungan di bagasan dame do di bagasan seroa atong dohonon nami masuk na tua dia kana matua ador haduk ka matu lobu sar matua maluhut satu na betul itu pahopo. Dia kana poso asa bitang mana rumiris tuapun na sungorop. Pinita di ulat sadarion anak petong dia diri boru petong dia toro. Asa sama solu satu baktian di Jehovah. Nunga satu lato dulu mau di pasu-pasu amata Jehovah. Hatai ima doa tadi para mamang kuatai. Jadi maulah tema di bagas seperti kianon saha matu pertulat tonga dang pola be manise hami ala nunga takas di tangehok kami gabe raja nami hata ni bonane asuton ima na baujung golu na tua-tua sia tonga-tonga ta atong tangima mata di bata siang gia ma ibana di siamun di debata sialani balitang mapagabe tumadokos sitadoan arimuna magabe bona suton asal matotong marsi paololoan. Matutu. Tiboy na tiyang ni rumah tibanto sopo. Nung agajang niyan, umur na 2 tahun. Alaw tipo madihamu sa luho na nauposo. Matutu. Di baga sa partikyanon, di bay kamudo sangap di partua na 2 tahun. Ang ma saha solo, pinasaha ni Olena, hubertian ni Tigaras.
Seleleng mahu mangolu jala horaras totong ma diramoti Tuhan. Sidodoti. Maliate gabe majalah horas majalah gabe dihamu bona suhu nami marga Simarmata gokkodo sipai maon jauh-jauh sialusan di bagasa tikyon di narogok kodo jauh-jauh mutu hami hobar balok muna bius lotung sinagas tumorang nungaro hami di bagasa tikyon di sialani songon nidok ni natua-tua ni apeho sige di atas ni di atas ni sopo dang be pala hami manise alaw ngatakas be hami marbinoto jadi songon ima di hamubona suhu nami marga Simarmata di bagasa tikyon di namangulahon ada batak taihita ima taringo tu parsaur matuaun ni natoras taon ba di baik kamu do tutu songon na pasangapon akka hula-hula songon na pasangapon akka donga sahuta baik donga tubuh songon ima nang hami Raja Bius alani martangiang nagomos mahami tutuhatta ang giya di pudian ni natoras taon di saluhu pinoparna baik na tinggal di huta nang di pangaratuan sa itotong ma diramoti Tuhan di bagasa tikyon di pasatamu di batiar doh ringgi siti suara ang giya matutu martangia kami tutuhan dewata tiar-tiar ma panailimu tujulan neon jalat yoma mual inomamuna pasu-pasuan ni tuhatta jadi tuksongon ipenaing hata sian hami bius lotong sinaga turpuk sinaga songon ni dok ni natua madohonon nami pinatikon hujur main na di julu ni tapian manang na tu dia pehamu mangalak kasaluhu pinopar ni dainang taon sa itu sima dapotan parsaulian eme sita batua main na parlinggoman ni Siborok debatado na martua saluhut nama hita di parorot saha solu saha tubetea saha tutigaras nunga saha di baik kamu ulaun di dairangod di bawah tikyon ima pesta saur matua di pudianna saha mahamugabean jala saha ma tupar horasan songoni mahada sian hami turpuk sinaga hatai hatat itabai turpuk situmorak ilo mau lihat terlalu biamu radani nemarata alau ngai pasal tamu particanon wade jadi terlalu biamu aku tebulun ada enggak duduk na dua merorong dinalo enggak do sisehonon jadi sopemna ni pasal tamu na tiar aki marohani Tuhan tiar ma pinoparniton di pangaratuan songonido na tinggal di hutan songonido ringgit situ suara tio ma panya ilini pinoparna di pangaratuan songonido na tinggal di hutan ati rohana saya dapat umurnya ka pinoparna songong gajeng umurna ale yang go pukta si jolo-jolo tubuh toto dedo ko buhape binok ko gajang ni hara tong dai ban songok kata panipul ido na dua-dua tubuh main na hari-ara iparholangan ni hutan saya Roma anak nomor sangat pipino parniton dengan muna main saur madua. Matutu. Ador haruka main naik tugu ni lebu. Saur madua nga pino parna tude songo ni mana saat tuna pa tugu pahop. Matutu. Saat main na solu borten ni tigaras. Ungai bek kamu ulaun ni natoras munaon ulaun saur madua balero na tua atar masuk yang ulaun nagok. Sanggiat go mai hamu pasarian go bangga biad. Sudah nama hamu horas-horas. Kita bagi rada nami ma na dua-dua ni huta. Melihat ma pasahat tuhatta. Ngadenggan bak kamu sedari nulau ni. Iboto nami om menang guru nami om. Sudia kahatan nong di jalom muna sian ulah-ulah ta sudia siapa muna ma sudia tongan jabu. Alat gado sudia ulah ta disadari on. Dongan Tuhan mahita selukna. Kuti ma sian na dua ni huta manir sudia ka na taulah na sadari. Mau lihat ya? Jadi mau lihat ya mas, saat matuhami pemerintah setempat manang panggonggomi di hutan tahun. Jadi naparjolo atakas itang-itangi hami naking. Atas nama pemerintah desa Parduan 5, Parjolo pasahat turut berduka cita. Ima di keluarga Simarmata. Manang
naboru nami tado pada di bangsa tikyon ala nong moru matutu sada bilang-bilang siap masyarakat ni berbelib. Jadi na perlu si tidak konon nami bahwasanna na boruon selamon iboto hami masyarakat na burjudo di hasehatonna burjudo maradat ringgas tu gereja nang pertanyaan ape. Jadi sidoron nami Tuhamu akka tinalikon ni naborokon. Anggia banyan boy ditiruhamu manang boy ilanjutok kamu akka nadenggan na dipatupani na tuat-tuata selamon. Jadi tangyang nami nama pemerintah desa di pudian ni naboron sada marohamuna masalah rohanami nang pesada oleh tubuh yang boron alai buru diberi kami ripahamu sudi akan amar haanggi las rohanami. Jadi mulai sian awal laking mulai terportik nong borhat na boron dengan do dalan dot sudi ak adat namar hula-hula boru dengan masih pololoan songoni saat tu bagas titikyon ipasatamu tu Raja Bius nang pemerintah dengan dodang-dodang hurang i berek kami. Jadi tangyang nami angkia ma di pudian ni na boru namion lam tu sadana mamu sudi akka lain nami doa akamang boru nami sudi tujulanol. Saya diramoti Tuhan ma kita salukna di pasu-pasu Tuhan kita di leon hai pasodok gajang di umur. Jadi tung songoni pe hata sian hamil pemerintah setempat mau lihat ma dilanjut mbak. Mau lihat Raja ni paradata ni Raja Bius. Doh sudi akaturpuk nai guari hamu ganup marsada-sada nang dinatutua nami natutua ni huda dohot amang pamaretta. Di hata napapuhon hata ni pasu-pasuan hata nauli na pinasahak mo na tuhami. Asang dia ma tangya materi bata. Ape matongi tua barana ape ma itu persepuhan nami tua baranami. Saya majak ko mapertipyon nami so nandok muna sa ponay matongi sa hatu martongani jewu. Anani dohonon nami ma songon hata panipuli. Asa turtuin na lote turtuin na duhur tio-tioin na lote. Sudiak ka hata pas-pasuan na pinasahak muna na pinapahom muna tuhami. Apon nami matongi martongan ni jebu. Emba tutu. Asa ari 10 pitu, cuma di 10 lalu, sudiak ka hata paso-paso. Buanon nami manoni sahat martongan ni jebu. Emba tutu. Asa sahat solo sahat tubayan hubatian tigaras, nunga sahat ipapuhok kamu hami. Bu mahami bona suhut, oras-oras. Emba tutu. Songoni mah hata pangapulas siap kami, upasahat tayo matuhamu, natutua lau manangyak. Jadi, mau lihat tapasada marohatta, martangiak kita menurut agama dohot haporseota masing-masing. Martangiak kita. Debata Jehovah amanami nahutadahami marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat di pasah rohanami, tua dopamu di bagasat tikyon oleh Tuhan. Takas di botoho ima diulau nami di bagasa sadarion naung nyalak musada ina siat tonga-tonga nami mangido jala mangelek mahami tuho ale Tuhan bay maun gabe parjabar di lambungmu jala bait di siamungmu dia kadosa pangalausyonna ditikki wujuding oluna mangido jala mangelek mahami Tuhan hapus somai siap bagas roham asa gawe tabay mana parjabar di harajawmo. Suang-suangan ima saluhuk na kapinopar na lai Tuhan. Bay anak boru pahoppo saluhuk na tinggal di huta do na di pangaratuan. Totong ma hupasahat kami na sida tuho. Asa homa na mga ramotin na siya manang nadidia pe maringanan. Tapar hasudi akap parmaran ni daging nang parmaran ito di siyan na sida. Asa anggiat
disikak ni lungun ni roha di bagasat tikyon pasu-pasu homa tunasida diakka las ni roha tujuluan narion nang hami saluhuk na piala Tuhan na pungu di bagasat tikyon totong do tuho pasaton nami daging nanto dinami asa homa na mangaraw ti hami leom madihami ale Tuhan diakka parngulon nami siya na pari asang giat gabi na hulahami sinur na pinahan tujulan narion paso-paso mo naso maralo tulomon ni roham atong di basa tikik on ale Tuhan na ngujuan nami ma acara nami on manangi jala marbinegi mahole Tuhan siyan dolo habadiom asa takas ni pangiduhami itu ada bamo ho matotong na mangaramoti hami sa luhu na manang nadidia pe hami maringanan ale Tuhan satokin naing nang mardumusirang mahami si aninganan totong maramoti hami nang dinalaw mula pe hami tuganop inganan nami be suada marmara suada mahua pajuppa do akka keluarga di bagasan las niroha nang bonasulu nami pe ale Tuhan di basa tikyon nau tinggal hok kami di hutaon totong maramoti nasida padao parmarani daging nang parmarani itu di boto hami tak kasale Tuhan pardosa na gurang dohami hami sama hami tarlumubi ma maradopoko jumulo se sama kadosa pangaleson nami asa gabe tama hami hasahatan ni nasa paso-pasom atong jalo matangiyang do ele-ele nami naho pasa tami tuho holam mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen horas may hital sa luhut na Oras ma. Kami adalah orang adalah kami yang membuat nasihat harga semangkana. Jadi akabat ketiga tuna roh Tuhani nangarduk di roha mengenai parmoting di imana poro. Ala imah akabat ketiga walaupun seorang pengenai keduhaan dengan Tuhan dengan marama de leku di rohani. Jadi mengatakan ketidon dengan Tuhan dengan memberi dan tuntut doon age saja kedudukan negara negara di mana dokna saya kata ketiga orang yang kepala jauh menang budak kepala si hijau. Mau tukusnya mereka menang di permuting itu kapor bahasa si manusia boleh juga saya manusia kalau negara tahun 5 makanan yang kata ketiga tahun yang kedua kami asal sahat dengan seluruh sahat satu wasir. Luka sahat dengan yang berkor dengan kamu dah. Kita sahat mahu tumpah dia. Alam permusik, panjang bahwa permusik dan kami doa cinta. Rencana makan masuk ke bis. Dasar masuk ke bis. Kamu betul betul ini kan. Somalima kita seluruhnya terhubungan di Hamuna dalam berkaitan iman keluarga dengan Bogor. Senari saat perhatian Tuhan lima perlu diberita atau di pergiringan. Dari andor sohbat paham di acara iman dengan lawan sahabat dengan tuberkan pas satu kinai. Adondo iman dalam kitab yang dihujatkan marhiti rumah nalao pasal ternam songon turut berduka cita Tuhan muna amanami dan inanami pemuda hurian sehina asa giama marhiti hideo atau kamu terapun jangan suruh kamu rapotan di akka nasli roha jangan marhiti orang tahun nama andorang so saan berkeno pasahat dan bintang yang dihudata
asa dok na dua na bangun na mahato jika dunia asimatong rohani Tuhan di masa na imabria atau di pemerintahan nangdo semua di mana kamu naruas di bumi mencalo jalan terbaik rumah atau pasuna. Jadi sempat problema acara tak. Dapat sonang mari di nasa rumah ikomado sibuti.
batu hitai mana nenek siang Yohanes Pitus 1 ayat sadar tu ayat 1 ujahon majita saluna somonon maha tadi bata unang mabosaru hamuna porsea mahamu di debata jala porsea mahamu di au torodo inganan ibadas di dama out soi do honokku matuhamu nalau doa mengarani inganan di hamu jalalau peau mengarani inganan di hamu sai pula doa mengalap hamu asa rap hamu doa au di hari Indonesia di dokon janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Ido sahana amang inang keluarga na hina holongan ima keluarga amang posta simar mata inang borupat dosi macai bahat hata apulapu na pinasaha iakan namar holongi roha tuhamu tarlumo bima di keluarga na dinadikoni ina na tahaolonyon nuai pasitop hata di dewata masuri apulapuli asa menukoli hapor siang muna asa manukoli hapor siang muna dohot inanami rapsude dohot keluarga ama rodau sian parna sahaliate bapak tuanku ingong manadegan sian inangon nama bapak tuanku bapak tua posta simar mata ubege uyupayu ihut jamitan yang keperhalota angkadongan luas nama kahulongi opus tarulong naringkas marpulia do inamon alay molompatannya hindari inamon do molompatannya bapak tua na naik satang nau di pangilinganon las dohaku di buah-buahi cukup baju pamita alay marpanjuakan memang sasintong na jolok do jabu tu garejata alai pertut dia tendo nadau jolok do mangalaka garejai alai pertut dia tendo nadau dan huria do madau alai hita do namadau par huria do inamon par kor ina esra mon na ino kosomoni iku mana denggan na diberen akadonganta tuhita dibegi diingot disonsoli masude bapak tua ahana dokter opus taburun hubege dokter ngaleleng rak dohon opus taburun ama bapak tua alani itu akapinopan hara ni bata na saur na kanintu hita hara dengkan dulu unang pola ditanisi angka na salku ala dibandingkan masunenei ido sonari na pikiran muna amang buhon ina ahana ringgan muna libahay inangon lanjut to kamuma nanti baradato nanti parhuriao nanti keluarga padikan hamu madaman padikan hamu mainan pos rohanami naringgan do ulau nina namion naringgan do sudi siyan na boda siyan na aripat jono sa sonari alani i marhite nanae tapasiko puluh tahun marlas geroha maita tapaimot jala tahun di makar dengan siang inamu so Asa
Mari kita sian sarang Holong duluhan di debataku holong muhana totong dia